commandement et de conduite aéroportée qui est basé sur la base aérienne d'Avor. Il est reconnaissable grâce à son radar qui fait à peu près 8 tonnes et qui permet, comme je l'ai dit juste avant, aux contrôleurs et aux opérateurs embarqués à bord d'effectuer diverses missions telles que la surveillance de l'espace aérien, l'identification des à l'issue de la Seconde Guerre mondiale de faire renaître le transport tactique de toute l'armée de l'air et de l'espace. On se souvient qu'à la fin de la